Ok, koj tab tom yuav muab daim tawv ntawm koj ua dab tsi thiab, daim ntawm koj yog tawv dab tsi? Daim no tawv mos lwj na. Kuv yuav muab ua ib daim uas hnav, tawv hnav, tawv mos lwj. Ces uas Siv Yis yuav hlawv ntiaj teb no ces uas kuv thiaj li ua xyaum ua cov no tsam ib ntsis Siv Yis hlawv ntiaj teb ces neeg tuag tag ces tsis tau khaub ncaws hnav, tsis muaj neeg ua ntaus ntaub ntaus xov lawm ces tsis muaj neeg muag tej ntawd ces kuv thiaj ua tawv tsiaj hnav tsam ib ntsis ntiaj teb tshuav wb xwb rau qhov peb yog ib team ces kuv ho yog kuv ib team na, kuv mas kuv yog team uas vwm kom txhob ntseeg dab, txhob es yus cia dab ntseeg peb xwb, ho lawv mas lawv cov ntawd mas lawv ho yog team uas vwm kom uas yus mus qhuas dab mus ntseeg dab no na. Ces uas pab vwm uas ib ces yog pab tauj taab thiab no na. Lawv khab naj yog khab naj tauj taab, ho kuv khab naj ces kuv ib leeg thiab koj xwb os, ces tej zaum koj no yog leej twg? Koj no yog Yias Xyooj. Wb uas Siv Yis yuav tshwj wb ua Adam thiab Eve nkawd ces kuv thiaj ua cov tawv tsiaj no hnav na. Thaij kom peb ua neeg nyob mas peb txhob mus tuaj mus kawm sib ceg sib ntaus hauv tej, peb yuav tau mus kawm tej kev ua txawj kev ntse. Peb txhob mus tias cia dab los thawj na. Peb mus thawj dab, tab sis thaum uas peb thawj tau dab peb ntse lawm no ces cia dab ho qhuas peb thiab uas dab, peb coj dab xwb na. Ho peb pheej mus qhuas dab, dab coj peb ces peb ruam li qub, tsis vam meej li qub na. Tsawg tiam neej los peb cia dab coj xwb ces peb uas tsis vam meej. Thaum uas peb tsis txawj lawm no ces peb ho uas mus thawj dab. Qhov thawj dab no mas nws txhais hais tias yus tsis pom yus yam, yus tsis pom yus tsis paub los yus cia li mus ua, ua yeej yuav tsum happen ib hnub xwb thiaj tau no. Yog qhov ntawd yog yus thawj dab na. Dab no mas yog yam yus tsis pom, txhob tos hais tias yus twb pom yus mam ua. Yus tsis tau paub los yus ua kiag mus, tos Amelikas txawj txawj ntse ntse luag ua mus li na, ces lawv thiaj txawj ntse na. Ua yog thiab tsis yog los ua mus li, loo thwm ua mus li. Qhov ntawd koj mas kuv xav tias koj tham tau nws yog thiab, tab sis mas nws txawv zog lawm. Cov neeg ntseeg no nws tsuas yog kev ntseeg xwb, qhov ntawd koj na, qhov ntawd koj na. Tab sis mas koj ntsia mas, yes, tab sis mas lub tsho ntawd koj na, koj ua mas koj paub lawm hais tias koj ua mas yuav tsum tau hnav xwb no. Koj tsis tau pom tom hauv ntej os. Ho kev ntseeg kuj yog kev ntseeg los as. Kev ntseeg los peb yuav tsum tau tias peb coj dab xwb, dab txhob coj peb, tab sis thaum tsis tau uas paub no ces peb thawj dab. Thawj dab no mas yog yus cia li mus ua xwb ntag na, tsis tas yuav txawj txawj cia li mus ua na. Piv xam tias zoo li kuv na, thawj dab, kuv mus thawj dab na. Qhov mus thawj dab yog dab tsi? Txawj tsis txawj los cov kwv tij txib los ces pais xwb, pais thiab pais ces yus paub xwb na. Qhov no yog thawj dab na. Txhob cia dab los thawj li cov uas txiv neeb ntawd ces thaum ntawd ces tsis tau noj. Ua li daim tawv mos lwj ntawm koj ne, koj ua koj yuav muab ua li cas ntxiv? Ua thiaj li tiav tau ua ib lub tsho los yog ib lub ris hnav? Yuav tsis tau tsho tab sis muab uas kuv khuv xim ntag ntug qhov no, kuv ua rab riam hlais qhov no lawm. Tab sis thawj lub ces ua tau ces muab nws cov hlwb na, ziab qhuav ces muab nws cov hlwb rov qab los, ua kom noo ces muab nws cov hlwb los pleev, pleev no rau, muab cov hlwb ua ib co kua dej los pleev rau ces ho rov qab muab npog cia ib 24 xuab moos. Ces koj muab thuav los mus na ces koj mam txua ib tug ntoo li tus no na. Ces koj ua no ces, no ces koj ho ua rov seem, ces ua ces nws zoo zoo li tej ntaub no lawm xwb na. Qhov ntawd koj yog ua yog txhais tau li cas? Muab nws massage los muab nws massage kom nws zoo los? Qhov no los? Qhov puas tas koj? Thaum ua tau es kuv, ua kom zoo, ua kom zoo li cov ntaub no. Koj ua no ces nws tawg, nws break, lawv hu tias break. Tawg ces npaj no nws zoo, ces nws zoo zoo ces koj ntxhua los nws zoo lawm. Ua, koj ua no thiab, ho muab rub no thiab, rub no thiab, ces break. Yuav ua li cas los tsuas ua kom tau zoo xwb los pom. Zoo, ua li ntawd zoo, nej mus saib hauv TV, tab sis yuav yog siv nws cov hlwb na. Siv nws cov hlwb los puas yog hlwb npua los yeej tau hlwb, tsuas yog hlwb xwb. Lawv hais tias yog tsis tau ces tsuas yog siv paj hlwb xwb los pom. Tsuas yog hlwb. No na, no mas yog kuam cov roj tawm os. No mas tseem yuav tsis tau laib os. Qhov no yog koj nyuam qhuav pib thawj thawj step yog. Khuv xim kawg, kuv xuas rab niag riam, txhob xuas rab me me na, xuas rab loj luaj no na. Xuas rab no ces kuv ua ces thiaj hlais qhov no, qhov tau loj li. Thaum nws los mus ncaj rau qhov no ces kuv tib teb ces hlais kiag no. Ua li tus mos lwj no yog koj tua los yog me nyuam tua? Me nyuam tua. Me nyuam tua tab sis Xais Kauj yuav uas hlawv ntiaj teb no ces kuv npaj daim tawv los ua rau wb hnav, tsam ib ntsis Xais Kauj tua ntiaj teb ces kub hnyiab tag lawm ces. Tab sis ib daim tawv mos lwj xwb puas txaus wb ob leeg hnav mas? Wb lam vov daim no ua ntej, lam vov daim no ua pam tib tso es mam mus tua yaj thiab, uas thaum ntawd neeg tuag tag ces tsiaj tshuav ntau lawm thiab tsis tau hnov hais tias yuav tua tsiaj no na. Tsiaj yuav tuag tag thiab no na, tsuas hnov tias neeg xwb no ces mam tua tsiaj ua rau koj na. Es yog ntawd no tua tsiaj yog tsiaj dab tsi no? Yaj xwb, yaj mas mos kawg. Yog koj daim ntawd koj twb ntuag ces kawg wb hnav tawv yaj xwb los pom, tsis tas hnav tawv mos lwj nws ntuag ne, daim koj na. Ua xuab qhau siv ceev ceev tab sis thaum ib ob hnub no xwb Xaiv Kaub twb muab hlawv lawm, 2019 no xwb Xaiv Kaub hlawv thiab Yexus lawv xawv ntiaj teb no lawm. Tab sis Xaiv Kaub hais nws twb tsis hais vas thib, nws tsuas tias 2019 mas. Yexus ib yam na, Yexus tias nej cov sawv ntawm no ib nrab tsis tau tuag, yeej pom neeg leej tub los lawm, tab sis Yexus tias muaj ib nqe hais tias kuv cov lus mas yeej tsis paub tuag li, kab tiam neej li lawm no ces cov uas coj kev cai tshiab ces lawv thiaj niaj hnub quaj rau lo niag lus ntawd xwb. Tab sis lawv twb los tsis tau lawm na, ces Xaiv Kaub qhov ntawd los ib yam na. Kuv thiaj ua daim tawv no na, yuav li no xwb na. Peb yuav tau xyaum, txhob tuaj xyaum sib ceg hauv lawm. Tuaj xyaum lawv ua fais fab los, ua tawv tsiaj los, ntaus hlo los, ua ub ua no hauv los no xwb. Yog li no, kuv xav tias tsis tas yuav yog Xaiv Kaub hais koj mam ua tawv mos lwj los pob. Tab sis muab liam rau Xaiv Kaub na, tej ntawd Xaiv Kaub tau tsis thiaj ua. Yog hais tias yuav xyaum kev txawj kev ntse yuav xyaum ua ntej puag thaum Xaiv Kaub pob. Ua ntej Xaiv Kaub tsis tau hais mas thiaj li yog. Mas tsis muaj dab tsi yuav los mus hais ne ces yuav tau hais thiaj no rau Xaiv Kaub thiaj tau qhab ne ne, qhab ne rau Xaiv Kaub hos peb ham xiam rau Xaiv Kaub hos. Xaiv Kaub thiab dab Yexus. Yog li ntawd, yog Xaiv Kaub tsis hais no koj kuj tsis paub hais tias yuav xyaum tawv mos lwj los ua hnav los. Xaiv Kaub tsis hais mas kuv tsis npaj daim no lawm. Thiab tsis npaj kawm, tseem yuav ua tawv nyuj. Leej twg tua nyuj no kuv tseem ua daim tawv nyuj es kuv yuav muab ua xaws ib co khau thiab. Tawv nyuj mas kuv tsis ua, muab kuam plaub, kuv tsis yuav cov plaub no tawv nyuj, ua kom daim dawb dawb ces kuv mam muab ua kom muaj zoo ces xaws khau khab. Tau lawm, kuv muab nrhab rau nej saib tso na. Tau lawm. Tsis tau tau laib pam os, ntawm xyub tso tab sis tau daim uas hauv no tsis muaj roj los tsis muaj roj tsis muaj nqaij os. Ces hais tias qhov no ua tiav thawj thawj qib los yog? Thawj qib xwb. Xya theem na, xya theem thiaj tiav na. No nyuam qhuav theem ib, theem ib uas kaus cov roj xwb na, theem ib xwb na. Tseem tshuav ntau theem, muab nrhab, maj mam nrhab ua kom dav dav nruj nruj ces koj txhua ib tug txog tej nyuag leeg tej nyuag no ua kom ua tawm tag, thaum nws qhuav qhuav mas koj txaug no nti ces tawm los lawm thiab. Ces mam muab hlwb pleev rau ces mam muab qhwv ib hmo ces mam coj los ua li no. Ok. Thaum koj muab hlwb pleev na, thaum ntawd koj yeej muab tsau dej kom nws rov qab zoo me ntsis lawm mas zoo xwb. Ces koj muab tais, hlwb pleev tais tag, hlwb pleev tag rau no ces koj rov qab muab tais, tais no, tais no cia, tais no cia ib hmo ces mam los muab ua li ntawd os, mam muab ua li ntawd ces tau lawm. No kuv muab cia cia uas xam maj tso kuv mam ua na. Qhov no yog nws ua tiav thawj qib no na, lwm hnub peb mam li saib txuas ntxiv pais. Tshuav rau zaus na. Ces koj ua tiav thawj qib lawm yom? Ua li ntawd, peb mam li saib txuas ntxiv mus saib nws ho yuav zoo li cas yom. Uas yuav tau ua xaiv kaub tsaug, yog tias tsis muaj xaiv kaub los mus hais na, mas peb yuav tsis npaj ua tau mos lwj hnav thiab lauj. Tab sis mas peb kuj yuav saib saib nws ho ua puas tiav hnav tau li cas, yog tias nws ua tau zoo no los lwm zaus peb yuav kawm ua thiab yom. Ok.